Itu jadi bagaimana itu Bang masalah sedekah kemarin Bang? Itu pakai ditutup itu Bang? Ya karena ada bahasa zona merah itu nggak mungkin, jadi antisipasi aja. Oh, jadi karena ada rumor bahwa penyebaran pandemi Covid di sini masuk zona merah, Ya. Abang selaku penggagas sedekah Jumat itu mengambil inisiatif ya? Ya, antisipasi. Antisipasi daripada nanti bermasalah. Ya ada hal-hal yang nggak diinginkan gitu kan ya. Ya bagus juga Bang. Tapi kalau sampai kelamaan berhenti, kesian warga aja dong Bang. Insya Allah Jumat depan 4 Desember 2020 dibuka kembali. Alhamdulillah gitu kalau emang ini. Soalnya kan yang kita tahu itu kan yang namanya sedekah Jumat adanya di RT 6, di RW 4. Ya. Tapi yang ngambil kan warga mana aja tuh Bang. Ya, bebas. Ada yang dari RW 3, ada yang dari RW 5. Bebas. Udah luar biasa Ya. bener itu. Amin. Jadi kalau misalnya sampai lama ya kan, ilokan kita orang Islam kalah sama Covid. Ya, Ya. iya. Ditakut-takutin aja sama Covid mau ya kan? Ya. Ya saya sih doain aja Bang. Saya. Amin. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bang Semprul. Dari mana ini teh? Saya dari rumah. Oh, itu kayaknya getap banget, ada urusan apaan? Enggak, ini ngomong-ngomong Ubay, Bang Ubay kemana ya? Oh, tadi kok Ubay sih di sini. Iya. Cuma begitu Bang Ilul dateng ngobrol-ngobrol, katanya dia pengen ngadem bentaran Di mana? Di pinggir kali. Di pinggir kali? Iya, nggak tahu. Terjadi penyawak deh. Makanya itu. Waduh. Hati-hati nih. Lah, bilangin tadi ya, jangan dibilangin gua. Kalau gitu, Heeh. gua menyusul aja ya. Oke, iya siap. Gua takut ngapa-ngapa. Iya, namanya. Assalamualaikum. Namanya sama guru ya? Iya. Iya. Aduh. Ngapain sih lagi udah tua? Main di pinggir kali. Ya bukan, gua mah gua lagi sengaja, gua lagi susurin tuh kali gua tuh kali ada apa nanti. Ngebet. Anak-anak pada main. Lah bukan, kita kalau samperin nyawa gimana? Enggak, gua ngeri banyak bocah pada main. Gua selempang. Oh. Ah, iya. Iya. Duduk dulu, duduk lah. Ini ngapain nih? Duduk, bagus gua lu paranin. Iya, ini kemarin banyak banget yang nanya. Ah. Apa dia ngeliat kali ya? Gitu Iya. gak? Oh iya, ah. Terus? Kong, kalau kita dicekek orang, Ah. bagaimana caranya? Kalau dicekek orang mah gampang. Yang susah dicekek medi. Iya. Lu mah, Kong, orang lagi serius. Oh serius nih? Serius. Bukan, lu kan konten-konten bercanda mulu. Jadi gua ngikutin-ngikutin dah tuh. Bercanda itu punya saya. Oh, bercanda punya lu. Kamu jangan bercanda. Nih, Ah. kalau dicekek, Ah. ntar lu, gua yuk lu. Ya. Ntar lu kasih tahu dah. Ah. Gitu, lu gua ajarin dulu situ. Ya, Iya. begitu. Yuk. Nih. Nih. Cuman gua kasih tahu nih lo. Iya, iya. Orang kadang-kadang nyekik ada yang tangan dua begitu. Iya, benar. Ada yang tangan satu begitu. Oh, ada yang begitu kan gitu. Nah, sekarang lo gua kasih tahu nih. Iya. Cara yang tangan dua, coba. Tangan dua. Saya cekek nih. Ah, cekek tangan dua. Cekek beneran nih. Iya, cekek beneran. Beneran. Dorong. Tuh, nih. Tuh. Tuh ya. Tuh. Begitu bukannya. Iya nih tuh. Tuh. Dek, ini kalau udah begini nih, kita mau apain aja boleh nih. Kita mau jatuhin begitu tuh. Tuh, ya. Tuh. Ini kita hajar. Juang tuh. Tuh satu. Tuh satu. Iya, jadi kita lemahin dulu. Kan pasti lemah. Jadi boleh langsung coba pelan dulu pelan. Boleh langsung kita hajar, kita habisin. Dua gitu. Dua kan sakit tuh dia. Boleh kita lumpuhin. Kita lumpuhin tuh. Coba ini kan dua nih. Iya. Kita lumpuhin nih, kita dorong. Tuh, tuh. Oh iya benar. Ya kan? Iya, iya. Satu. Itu cara yang satu. Tuh. Ada Sekarang lagi? yang kedua nih, cekek tangan dua lagi. Bisa juga orang ngambil begini nih kadang-kadang nih tuh. Iya. Nih, tuh ngebongkar. Oh, Cuman kan ah. kalau tenaga dia lebih gede kita nggak kena Nggak itu. kena. Makanya Oh. iya, makanya dia kita lumpuhin dulu biar ada enteng. Nih, pakai lagi. Itu tadi cara satu dua. Ini sekarang cara yang kedua lagi nih. Cara yang ini lagi nih. Nih, kita hajar sini nih. Tuh. Tuh. Tuh kan dia lemah nih. Iya. Ini kan dia lemah sendiri nih otomatis nih. Iya. Tuh. Tuh. Kalau udah begitu, nih kita hajar nih. Tuh. Dua boleh. Lu mau kesiniin boleh tuh. Nih. Ini tumbuk nih. Dua tuh. Itu sebenarnya mah kalau cepet tuh udah jatuh dia. Dua. Meledak dah ya. Iya, udah geledak. Satu. Sekarang yang ketiga. Tuh, yuk. Empat. Iya, empat. Gue lupa hitungannya. Tuh, ini boleh begini nih. Boleh nih kaki kita main nih. Tuh. Srek nih, kita lumpuhin ke sini tuh. Ini main tuh. Aduh. Ya, jangan lupa lihat nih. Ini kalau kita angkat kan kalau badannya gede Berat. berat ininya nih. Ya, Engsel. dia pasti tuh. Iya. Ya, engselnya tuh. Tuh. Oh, makan tuh. Dua tuh. Waduh. Bisa. Tuh. Itu yang tangan dua. Itu tong. Iya. Sekarang yang dicekik tangan satu tong. Tangan satu. Iya. Tuh. Tuh. Ini kan susah nih kita nih. Ini kita ambil nih. Tuh. Kencengin. Tuh. Aduh. Wah, berasa tong. Berasa banget. Berasa ya? Iya. Iya. Itu kemari. Sekarang yang kemari biar lu rada paham. Cek lagi nih. Iya. Tuh, tek. Ini ambil nih tuh. Nih, tuh. Ya, tuh. Kalau udah begini tong, ini masuk tuh. Ya. Tuh. Paham? Pelannya nih, pelannya. Pelan ya. Iya, pelannya pegang. Pelannya tuh. Kan ini mah engsel tong. Kalau kita badan kita ini kita kesini nih, badan kita kesini dia mah melengsot tong. Tuh. Oh iya. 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 Tuh. Iya. Kalau udah melengsot masukin dong tuh. Aduh. Lu boleh pakai tangan yang ini, lu boleh pakai tangan yang ini kalau udah melengsok tuh. Ya, yang penting dia dilemahin dulu. Iya. Nah, itu. Paham dah itu. Iya, paham. Paham. Tadi satu, cuman kita emang harus cepat. Dua. Jadi orang tek langsung habisin. Begitu gerakannya emang ringan kelihatannya, tapi ya dahsyat juga tong. Ya. Iya. Iya. Nah, Bener dah. Kalau gitu. Gimana? Lu paham kan? Paham. Nah, lu serep-serepin di rumah, ya. Oh, caranya begini. Sama siapa kek? Sama temen lu iniin, lu praktekin. Iya. Tapi pelan-pelan. Jangan sampai ada yang cedera. Cedera, iya. Iya. Soalnya kalau dicepet itu bahaya, tong. Bahaya ini aja juga tadi kalau kita. Iya. Ya Allah. Iya. Iya. Dah, kita minum dulu dah. Dah, iya, Kang. Ya. Aduh. Nambah lagi ilmu gua. Nah, buat para pemirsa, kalau mau latihan hati-hati ya, jangan sampai cedera. Yang penting ini ada manfaatnya. Oke. Gua ngopi dulu.